Oke, yang pertama tentunya bersama artis dari Armales Kece, ya satu orang. Ya, yang lain tunggu-tunggu. Ya, jagung-jagung bodoh. Oke, baik kali ini kebersamaan kita pada malam ini kami tunggu. Langsung tema pertama bersama artis dari Armales Kece, kita buka dengan kosong. Oke, kosong. 200 kita tunggu dong. Luar biasa. Oke, 300, 200, 300, 300, 300. Ya, oke. Berapa bakal? 500 betul ya? Oke. Iya, 203, 5. Iya, 235 ya? Iya, betul sekali dong. Ya, 235. Satu kali. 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 235. 235. 235. 235. Oke, silakan. Iya, 500 paket perdana. Ya, tolong lakukannya ya. Ya, tolong saya sembarangan ya. Silakan ya 300. Yang paling belakang tadi berapa? Ya, silakan. Untuk menjaga ini ya. Oh, terima kasih. Pulang-pulang ya. Coba jangan. Laku. Laku beneran ya. Ini wilayah perdana ini sesuai kedua sangat fantastis Pak ya. Ada di atas tinggal 500 ya. Ini sesuai kedua ini namanya panas Pak Edi. Betul dong. Ya silakan yang 500. Dua belakang ya. Oke, 2 paket sudah diambil ya. 2 paket sudah. Oke, dari satu ya. 200, 300, 500. Ya, sudah mengambil pastinya. Yang 300 ini. Ya. Yang 500 sudah. Ya, silakan bagi yang mengambil dia telah langsung mengambil. Silakan untuk mengambil. Bonus yang ada. Ya, langsung harus belajar lagi kan untuk administrasinya. Oke silakan. 100.000 di belakang. Ya silakan yang 100.000. Kita buka kembali ya. Atau kosong. Ya, kosong kita. Oh, kosong. Ya, kosong. Kosong berapa? Ada berapa? Kembali ditawar. Kosongnya berapa? Ada berapa kosong? Ya, silakan ditawar. Ya, kembali. Berapa? Ya, kosong. Berapa itu? Halo. Belum. Ya, kosong. Kosongnya kosong. Kembali ditawar ya. Berapa? 50. Oh, 50 di atas 50. Oh, di atas 50. Di atas 50. 50 di atas. Di atas 50. 50. 3 kali. Silakan 50. Oh, silakan 50. Semuanya maju satu. Ucapan terima kasih. Oke, langsung ya. Kita buka dengan nilai. Ada. So. Oh, bersama. 50. Oh, 50. Silakan 50. 50 berapa? Sudah 50 di atas. Kembali. Di atas 50. Kembali. 50. Satu kali. 50. 2 kali. 50. Sudah berapa? 50. 50. 50. 100 ya. Ya, Pak. Bukan dong, bukan ya. Oke. 50. 50. Yang terakhir 50. 3 kali yang bersilakan.
Ayo kembali, kata kuncinya yuk. Yang nomor kosong, ayo nomor kosong. Ayo kosong, di atas. Sudah ada 50. Oke, di sini 50. Kembali sedang bagaimana? 50 di atas. 100. Oke. Satu kali. 51. Satu kali. 51. Dua kali terus ya. 51. Ada 78. 51. 51. Adil. 3 kali. Harusnya 500. 50 kali sudah masuk silakan. Silakan kumpulkan nilai Anda. Dan di sini panitia tidak hanya memberikan satu janji namun bukti. Apabila mendapatkan satu nomor yang tertinggi, mendapatkan satu buah lagu. Terima kasih yang ada. Oke, selanjutnya kembali kita buka untuk WhatsApp. Oke, bersama dia terus ya. Oke, 300. Oke, 300 satu kali. Yang lain satu kali. 300. Satu kali. 300. Dua kali. 300. Dua kali 300. 300. 300. Adil. 3. Oke, silakan. Oke, selanjutnya. Hati-hati karena dia yang menjaga. Oke, selanjutnya maju. Satunya mau putih mau merah boleh satu maju. Oke, langsung saja toh. Kita buka. Aduh, kosong. 50. Oke, 50. Sudah yang 50. Yang di atas 50. Di atas 50 berapa? 50. Di atas 50. Satu kali. Oh, di atas 50. Satu kali. 50. Dua kali. 50. 50. Kita berapa sudah 50. 50. 50. Yang terakhir 50. 3 kali. Silakan yang 50. Oke, silakan. Oke, langsung aja. Kita menggunakan nilai untuk masuk. Oke, nomor masuk berapa? 50. Oke, 50 di atas. Iya, 50 di atas 50. 250. 250. Yang lain 250. 250. 250. 250. 3 kali. Oh, silakan 250. Apakah satu bonus tentunya? Taruh dulu. Oke, ambil satu lagi. Silakan diambil harganya. Coba terima kasih. Salam ya. Orang selanjutnya kembali. Iya, terima kasih Pak. Ya, oke, langsung saja kita 50 dong. 50 di atas. Di atas 25. 25 boleh? 25. Oke, 25. Kembali. 25. Digoyang kembali. 25. Yang lain. 25. Putar kembali. 25. Satu kali 2 kali. 25. 2 kali 2 sekian. 25. 3 kali. Silakan dari nomor dan juga 50. Satu bonus kembali. Ya, mendapatkan satu bonus. Oke, terima kasih. Langsung diambil hadiahnya kembali sama Pak Anu. Jangan, hebat Pak. Oke, langsung saja dong. Kita tawarkan dengan nilai kosong. Oke, itu kosong berapa? Oke, 50. Oke, atas 50. Iya, 55. 55. 1 kali. 25. 25. 25. 25. 25. 25. Yang terakhir 25. 3 kali.
sekali. Oke. Oke sudah 25. 25. Sudah ada di paketnya. Terima kasih. Diambil bonus satu bulan. Lagi mau langsung saja dengan kali lain. Oke langsung ya. Yang telah hadiahnya. Sana. Langsung diambil hadiah. Oke langsung kita buka ya. Ya langsung kosong. Ya kosong. Oh kosong 50 dong. Kalau kosong di atas 50 berapa? Tahu makanya api yang kote ini. Oh di atas 50. Sampai gitu. 100 Ada lagi pak. 105. 2000 orang. 105. Akhiran 2000. 51. 3 kali. Ayo silakan 1. Dikasih 2. Ada sawira. Ya satu lagi. Wow, saweranya. Terima kasih. Terima kasih. Ya silakan 50 itu ke 100.000. Ya 100.000 silakan. Oke, masih kita tunggu. Oke, sama-sama Pak ya. Oke, selanjutnya yang 50 satu dia mau pakai loh. 2 paket ya. Silakan Pak langsung pakai dulu hadiahnya. Terima kasih satu lagi hadiahnya masih ada 1 ya. Oke dong, oke. Langsung saja kita mulai dari lain. 50. Oh 50 ada 50. Lain. 50. Kita kembali. 50. 50. 50. Di atas 50. Di atas 50. 3 kali. Oke. Ini yang sudah terakhir Pak. Oke, terima kasih teman-teman. Ini terakhir sama Irika. Dua paket ya. Langsung kita buka ya. Kosong. Kosong. Berapa? Ayo kata kunci kembali dibuka. Ada berapa? Kata kunci dulu. Kosong. Oke, satu lagi. Ada atas 50. Di atas 50. Yang lain silakan buka kembali. 50. Satu lagi. 50. 2 kali. 50. 50. 3 kali. Skor tertinggi berapa? Bendahara. Skor tertinggi berapa bendahara? 300. Ya, sebanyak berapa orang? 2 orang ya. 3 orang. Iya. Oke. Ini terakhir. Ini adalah merupakan paket terakhir. Sementara kedua dan sementara skor tertinggi adalah 300 ya. Sebanyak 3 orang. Kami buka kembali ke nilai. Kosong. Ya kosong. Oke kosong. Angka terakhir. Oke kosong. Kosong berapa? Oke kosong. Halo. Ayo paket terakhir. Paket terakhir. Paket terakhir. Paket terakhir. Angka boxi. Oke kata boxi. Ada berapa? Ada jalan. Kita balik itu. Ada berapa? Halo. 50 dong. Oke 50. Di atas 50. Di atas 50. 50. 50.
bagi saudara dari yang kedua bro. Iya. Namun di sini sebelum kita menerima federasi lagi bagian kita semua untuk terus lagu yang menambah unit lagu ya silakan. Dan juga balik ke beritahuan ya semoga lampu kita saling mati maka kami tidak mengizinkan ya untuk bergoyang di atas panggung karena panggung kita goyang jadi di bawah jadi tetap lanjut ya. Oke langsung deh. Sebentar DJ.